Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan kami Mendung Sebelah. Kali ini kami dari Rangkapura. Kita mau turun, kemudian jalan samping ya, artinya di pinggir, bukan lewat jalan ramai. Kita lewat yang agak sepi. Cuman ini jalanan naik turun, naiknya panjang, turunnya juga lumayan ya. Dan benar-benar ini harus prima, motor harus prima. Ini bentar lagi depan ini turun ya. Pas turun enak. Pas nanjak ini agak ngorok ini, NMAX ini. Rollernya sudah mulai enggak press ini. Pas jalan datar oke. No turun apalagi enggak ada masa. Gitu nanjak. Ini kami berdua ini ya, jadi berboncengan ya. Kalau pas sendiri tidak terasa ya. Kalau berboncengan ya, pas nanjak waduh agak ngorok ini. Rollersnya itu udah mulai pada koplak ya, maklumlah 2015 ini tadi udah turun nggak terlalu dalam, nanti di depan itu yang tanjakannya mantap, yang udah nanjak baru terasa ya. Padahal enak, kanan kirinya masih enak. Banyak pohon-pohon rindang ini ya, belum pemukiman padat bukan. Nah, ini nanjak ini gini agak bunyi derut-derut ya, nanjak udah baru selesai, nanti turun lagi di depan ya. Nah gitu terus naik turun. Truk yang bawa muatan ya bawa ngerong gitu. Mobil-mobil biasa yang nggak terasa dia. Motor kecil berdua gitu ya aduh. Ini depan ini agak panjang ini nanjaknya. Turun dulu, nanjak lagi, terjal. Ini mulai turun ya. Di video enggak terlalu kelihatan ya, padahal ini turun udah itu nanjak gitu. Turunannya beneran panjang, nanjaknya juga panjang ya. Jadi mau benar-benar perlu tenaga prima ini turun lagi kan, turun gitu panjang sekali turunnya. Nanti pas nanjak itu agak pendek gitu. Ini masih turun terus jalannya, terus ya enak ini, kanan kirinya masih nyaman ya. Cuman itu motor harus prima, benar harus prima. Sekarang sudah rame ini, kanan kiri sudah banyak orang jualan. Tadinya ini kosong, sudah ada pom bensin gede, banyak sekali orang jualan kanan kiri ya, macam-macam. Biasanya rame durian di daerah sini pas musim, banyak benar durian ya. Cuman harganya itu juga yang ya bukannya malah murah, malah dimahal-mahalin gitu. Ini nanjak ini ya. Jangan lupa komen ya teman-teman semua, biar kami bisa berkunjung kembali ke channel teman-teman ya, biar kita bisa berkembang bersama-sama ya, maju semua, senang semua, berkembang semua, biar
berbahagia semua, sejahtera semua ya. Akan lebih baik jika saling membantu, tolong menolong ya. Yang belum subscribe jangan lupa ya, subscribe. Kita udah mau sampai ke Lembah Hijau. Nanti di situ Lembah Hijau itu tempat wisata, cuman kita nggak masuk ya, karena biasanya banyak untuk anak-anak. Maju lagi baru kita sampai di simpang situ, simpang Sang Satu. Mau masuk lewat kota atau lewat pinggir? Saya kira itu aja. Terima kasih. Assalamualaikum.